Fel yr oeddwn ni yn radio am calon bach yn rydd ar ddydd llun y bore ar doriad y dydd. Mi gliwn y gycwn tiwnio am hynod iawn o'r fwyn a'r gangen o fedwen yn ochr y llwyn. Pan glywais ei hadlais yn tiwnio mor fwyn ar ochr Bryn Uchel a Frigair Treflwyn. Gan ofyn iddi gwestiwn am ddeffri ddiwedd, ple buas ti'r gawen mor hir o dy wlad. Yn rhywle ni sgwni am le, yn gorwedd yn farwaidd yn gaeth iawn fy lle. Yn llechi ac yn cysgu mewn lloches dros dro, ac yn awr cefais genad I roi tro am ei pro. Fy amser I ganu yw ebryll amau, a hanner Mehefin chwiwyd ac o prai. I ffwrdd yr afamaeth am hadar sydd fan, a chyndydd gwlifan fe dderfyd fy nghan.